Subscribe now. Alhamdulillah yang saya muliakan Tuan Imam, Tuan Milal, ahli jawatan kuasa masjid, bapak, saudara, ibu-ibu yang dirahmati, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas taufik hidayah yang telah Allah kurniakan kepada kita dapat datang ke rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini tuan-tuan, ini nikmat yang besar yang Allah kurniakan kepada kita, dan kita doalah kepada Allah supaya Allah istiqomahkan ataupun tetap terus bagi kepada kita nikmat yang besar, nikmat mengamalkan agama. Ada nikmat lebih besar daripada nikmat amal agama? Tak ada. Dan tuan-tuan kena merasai betul-betul dalam hati, seandainya satu orang dikurniakan harta ataupun kedudukan dari segi keduniaan, kemuliaan keduniaan, tapi tak dikurniakan amal agama, dan kemudian kita dikurniakan oleh amal agama oleh Allah Ta'ala, maka kita merasa kita yang lebih mulia karena di sisi Allah kemuliaan seseorang itu bergantung kepada agamanya. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi mulianya atau hininya seseorang itu bergantung kepada amal agamanya. Gitu. Jadi hari ini kalau kita dapat datang ke masjid sembahyang berjemaah, termasuk syiar Islam Muharram kan ya, belum Muharram. Apa lagu tu yang saya lagu Muharram. Oleh itu mari semua kita sambut ma'al hijrah. Tekadkan semangat, tegakkan syiar Islam untuk sepanjang zaman. Itulah yang saya hafal lagunya kan. Bagus juga lagu tu kan, lagu semangat gitu. Jadi kita kena tegakkan syiar Islam. Salah satu syiar yang terpenting dalam Islam adalah sembahyang berjemaah. Sehingga Nabi SAW itu dalam pernah beritahu kepada satu orang sahabat yang buta yang tua dan buta, dengar azan tak? Dengar. Kata Nabi, datangi masjid. Jadi tuan-tuan, sebab tu hari ini kalau kita dapat sembahyang berjemaah, apalagi dapat duduk majlis ilmu, kita merasa lebih dikurniakan lebih besar daripada orang yang dikurniakan harta tapi tak dapat datang ke masjid. Ya mudah-mudahan tuan-tuan merasakan seperti itu. Dan baiknya atau buruknya baik atau buruknya akhirat tuan-tuan, baik akhirat kita atau baik buruknya dunia kita, itu bergantung kepada baik atau buruknya diri kita. Dan baik atau buruknya diri kita ini bergantung kepada amaliat agama kita. Jadi kalau hari ini kita mengamalkan agama yang sempurna, mentaati seluruh perintah Allah, tinggal larangan Allah, maka natijahnya diri kita akan jadi baik. Bila diri kita jadi baik, maka dunia kita jadi baik, akhirat kita akan jadi baik. Bukan akhirat saja tapi dunia. Kefahaman kebanyakan kita hari tuan-tuan, kalau kita nak dapatkan kemuliaan, kebahagiaan, ketinggian di dunia, maka perlukan harta, perlukan pangkat, betul? Perlukan kedudukan dan sebagainya. Tetapi dalam ajaran agama itu untuk dapatkan kebahagiaan, kemuliaan, ketinggian dunia dan akhirat hanya agama. Maksudnya amaliat kita. Dan untuk betulnya agama dalam diri kita itu bergantung kepada betulnya hati kita. Betul kan? Tonton dah belajar, ini saya ulang aja. Jadi kalau betul hati kita, maka betullah amaliah kita, zuhir kita. Kalau rosak hati kita, maka rosaklah amaliat kita. Sebagai contoh, kalau satu orang itu sembahyang berjemaah sekalipun, atau duduk majlis ilmu, atau tahajud, atau berpuasa, tetapi dalam hatinya itu mesti berkeinginan manfaat dunia, maka nilai ini tak ada nilai di sisi Allah. Nilai amal ni tidak ada nilai di sisi Allah. Kerana apa? Rosaknya hati. Sebab tu kata Nabi SAW, cinta dunia tuan-tuan bahaya tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak bahaya ular senduk? Ular tedu selar lah ya. Senduk yang hitam tu macam tak berapa bahaya ya. Pasal selalu saya jumpa kat sawit. Kalau kita bertemu dengan makhluk yang hitam yang itu, dia akan naik, lepas tu angkat salam, dia pergi gitu. Tapi kalau tedung selar jangan. Dia ngejar gitu kan. Tedung selar bahaya sedikit. Tuan-tuan, bahaya tak tedung selar. Maka lebih bahaya cinta kepada dunia dalam hati kita. Kata Nabi SAW, hubbud dunya ra'sul kulli khati'ah. Cinta kepada dunia itu
rasul, kepala ataupun akar bagi segala keburukan, boleh juga lah akar. Maksudnya karena akarnya baru tumbuh. Maksudnya punca segala keburukan itu berpunca daripada cinta kepada dunia. Dan cinta di dunia itu di dalam hati. Jadi kalau hati orang tu cinta pada dunia, maka rosak amaliatnya. Ini tonton penting tak kita usaha atas hati kita. Maka usaha atas hati ini fardu ain namanya. Usaha atas iman, usaha supaya sifat-sifat mazmumah dapat keluar dan dia sehingga sifat-sifat mahmudah. Ini fardu ain, setiap orang kena buat usaha. Kalau tak buat usaha berdosa. Nah, apa usahanya? Usaha untuk bersihkan hati kita daripada sifat-sifat mazmumah dan dia sehingga sifat-sifat mahmudah, yaitu usaha atas ilmu dan usaha atas amal. Dua perkara penting. Jadi tuan-tuan, jalan untuk supaya diri kita ni dibersihkan hati kita sifat-sifat mazmumah dan dia sehingga sifat-sifat mahmudah, jalannya kita kena belajar agama. Yang kedua, mengamalkan agama. Nah gitu. Dua ni. Kalau belajar agama aja, dengar ceramah seronok tapi tak ngamal-ngamal, ya tak ada apa-apa. Kan? Sibuk nak mengamal tapi tak merujuk kepada ulama, tak ikut kepada ilmu yang betul, pun rosak juga. Jadi ilmu dan amal adalah jalan menuju kepada kenal kepada Allah. Tak boleh lari ya. Jadi tuan-tuan di samping duduk majlis ilmu, tuan-tuan berazamlah. Apa-apa ilmu yang kita pelajari itu niat diamalkan. Boleh? Susahlah ustaz, berat sangat ilmu-ilmu yang ustaz ajar ataupun ustaz-ustaz yang lain ajar. Nak ngamalkan semua mana mampu. Memang kita tak akan mampu, betul? Kita tak akan mampu. Siapa yang mampu? Tetapi tuan-tuan, bila kita duduk majlis ilmu, apa yang diinginkan adalah keinginan untuk mengamalkan. Itu yang pertama dulu, keinginan tu mesti ada. Jadi kalau tuan-tuan balik dari majlis ilmu, dalam hatinya ada keinginan, itu dah cukup bagus. Walaupun belum mengamalkan. Karena untuk mengamalkan agama itu perlu pertolongan daripada Allah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Itu maksudnya apa? Itu bukan mengajak kepada solat sahaja ya. Maksud solat di situ. Hayya 'alas shalah, marilah menuju kepada ketaatan perintah Allah, tinggal larangan Allah seluruhnya. Itu maksudnya. Hayya 'alas shalah, wahai hambaku, marilah taat kepadaku seluruh perintahku dan tinggallah seluruh laranganku. Itu maksudnya. Hayya 'alal falah, dengan itu kamu akan mendapat kejayaan. Al-falah maksudnya apa? Kejayaan dunia dan juga kejayaan akhirat. Maksudnya kalau kita boleh mengamalkan seluruh perintah Allah, tinggal seluruh larangan Allah, kita akan dapat kejayaan, kemuliaan, ketinggian dunia dan juga akhirat. Tetapi kalau seruan azan itu dilaungkan, apa yang kita jawab? La haula wala quwwata illa billah. Artinya tahu kan? Tahulah semua kan. Ini walaupun kita bukan Arab kan, tapi pendek itu kan kita biasa tahulah artinya. Tidak ada kekuatan, tidak ada upaya untuk mentaati perintah Allah dan juga tinggal larangan Allah melainkan dengan pertolongan Allah. Jadi lepas belajar paling kurang ada keinginan untuk mengamalkan. Jangankan tuan-tuan, saya sendiri yang mengajar nih. Kadang saya sendiri takut. Takut kenapa? Takut apa yang saya sampaikan saya tak dapat mengamalkan. Begitu. Tapi bagaimana caranya? Tetap kena menyampaikan kan. Itunya amanah. Tetapi saya berdoa juga, ya Allah, apa-apa yang aku telah sampaikan kepada hamba-Mu ya Allah, beri juga taufik kepadaku untuk mengamalkan apa yang aku sampaikan. Ya saya minta juga dengan Allah gitu. Walaupun kadang-kadang ya tak dapat mengamalkan, tetapi menyampaikan tetap disampaikan lah. Begitu. InsyaAllah tuan-tuan ya. Jadi lepas belajar tu, di sinilah paling kurang azam, ada keinginan. Orang nak kahwin pun ada keinginan. Ya. Engkau nak kahwin tak? Tak nak. Ya memang tak ada jalan kalau nak dah cakap tak nak kahwin. Memang tak ada jalan nak kahwin lah. Tapi kalau nak kahwin tak? Nak Syed. Dah kahwin belum? Belum. Walaupun belum kahwin tapi ada keinginan, ada jalan tak? InsyaAllah buka jalan. Cara macam mana? Ya banyak cara lah. Begitu kan. Begitu juga kalau kita ada keinginan untuk mengamalkan, ada kesungguhan, nanti Allah buka jalan.
Sebab tu dalam agama ni dua perkara sangat penting lah. Cuba tuan-tuan masukkan betul-betulan ni. Ia bukan untuk tuan-tuan, saya sendiri yang bercakap ni kan. Pertama, keinginan dulu. Itu pertama. Ada tolak yang keinginan yang sungguh-sungguh gitu. Kemudian yang kedua, ada mujahadah. Mujahadah maksudnya bersungguh-sungguh untuk melakukan perkara tersebut. Contohnya kalau kita nak tahajud, kita biasa dah dengar tahajud, tapi saya terkejut aja kan. Ini contoh aja kan. Nak tahajud terkejut, dah ada keinginan. Maka caranya pasang jam, tak bangun jam 2, pasang 2 jam. Tak bangun lagi minta isterinya suruh kejutkan. Tak bangun lagi minta disiramkan mukanya. Apa lagi? Macam mana caralah supaya kita boleh bangun gitu. Kadang-kadang bukan tak bangun, dah bangun tapi tidur balik tu. Ya kadang-kadang keinginan masa dengar ceramah tu kuat, tapi bila dah baring kat katil nak bangun tu tak dapat mengatasi keinginan nak tidur daripada ceramah ustaz kat masjid. Gitu. Mudah-mudahan tuan ya. Nanti kita balik ni. Saya nak bagi satu tuan-tuan amalan khusus di bulan Muharram ni. Bulan Muharram ni termasuk bulan yang disucikan oleh Allah Ta'ala. Bulan termasuk 4 bulan haram. Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan juga Rejab. Dan kalau kita boleh berpuasa pada bulan haram, itu ganjarannya seperti kita berpuasa 30 hari di bulan-bulan yang bukan haram, kecuali Ramadan lah. Itu lebih hebat lah Ramadan. Khusus Ramadan ada special. Tapi selain daripada Ramadan, kalau kita puasa di satu hari di bulan haram, itu 30 kali ganjarannya puasa di bulan-bulan bukan haram. Begitu. Terutama adalah pada 9 dan 10 Muharram, ataupun 10 dan 11. Jangan tapi tak sampai haram ya, 10 saja kita buat. Kerana apa? Kerana Nabi SAW itu mendengar orang-orang Yahudi berpuasa pada 10 Muharram. Ditanya kenapa alasannya? Kata orang-orang Yahudi, ahli kitab ni kata, kami nak merasa rasa syukur kerana Bani Israel bersama Nabi Musa itu diselamatkan daripada kebinasaan dibunuh oleh Fir'aun. Melintas Laut Merah, bila dah lepas, Firaun mati kat tengah laut, selamat. Jadi kami bersyukur, kami berpuasa pada 10 Muharram. Kata Nabi, kami lebih layak. Kita sebagai umat Islam lagi lebih layak meraihkan keselamatan Nabi Musa tu. Maka Nabi suruh puasa, tapi Nabi kata dalam berpuasa jangan ikut sepenuh-penuhnya macam orang Yahudi puasa, yaitu hanya 1 hari pada 10 Muharram, tapi dipuasa sebelumnya atau selepasnya, maksudnya 2 hari lah. Kalau 10, 9, 10 atau 10, 11. Kalau nak 3 pun lagi bagus lah. Gitu. Jadi kalau 1 Muharram tonton yang dah puasa alhamdulillah. Tapi yang afdol, yang utama tu ya 9, 10 atau 10, 11 tu. Ashura, bubur Ashura. Kenapa ada bubur Ashura? Bubur Ashura ni termasuk ya cerita-cerita Israeliat, maksudnya daripada orang-orang Bani Israel cerita. Nabi Nuh alaihissalam itu landing di Bukit Judi. Selamat daripada bencana air yang banyak tu bersama kaumnya yang 83 orang itu landing di Judi pada 10 Muharram, dibuatkan makanan, dicampur-campur gitu. Jadi kita ni orang panggil tafaul. Tafaul maksudnya kita mengambil keberkahan lah begitulah. Kenapa kita sembahyang Jumaat pakai baju putih? Tafaul. Jadi maksudnya dengan keputihan baju kita menyebabkan putihnya hati kita. Jadi bubur Ashura tu, tapi bukan wajib ya. Ininya kan adat aja. Itu cerita orang-orang Israel. Kalau kita nak buat, maksudnya bagus bagi masak gitu, bagi. Dan bubur Ashura tu biasa campur-campur ya. Gitu. Tapi saya lebih fokus kepada puasa itulah. Puasa pada 9 dan 10. Agak-agak boleh mengamalkan ya. Azam lah. Tak boleh Ustaz nyawit. Kalau boleh puasa kita dengan orang Yahudi, yang berbeza kita dengan Yahudi adalah
Kalau orang Yahudi berpuasa itu sebelum tidur makan, itu orang-orang Yahudi. Tetapi bagi umat Nabi SAW itu kalau berpuasa sebelum subuh makan, sahur namanya. Jadi kalau kita di kalangan ahli nyawit, termasuk saya lah, ini kan ahli nyawit juga kan. Sahur dulu lah. Makan agak banyak sikit masa sahur. Jadi ke masa kita nyabit itu, taklah kelengeran gitu kan. Jadi kita kerja pagi je lah, petang jangan sambung. Pagi cukup lah. Nanti petang kita rehat, malam pergi ceramah gitu je. Boleh tonton amalkan nih, amal yang mudah aja. Kalau kita puasa, itu salah satu jalan ya. Jalan untuk menuju kepada Allah adalah kita berpuasa, banyak laparkan perut kita. 4 perkara, kalau tonton boleh mengamalkan ini, itu jalan-jalan ahli sufi lah, ataupun orang-orang yang mendekat kepada Allah. Amalan dia itu banyak berpuasa, kemudian yang kedua banyak tahajud, yang ketiga kurangkan bercakap, banyak berzikir, yang keempat tidak banyak bergaul kecuali ada perkara-perkara penting saja. Bergaul maksudnya dengan manusia lah. Uzlah, maknanya uzlah. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak belajar bersihkan hati untuk dekat kepada Allah, ya cuba amalkan 4 perkara ini dibiasakan. Tapi tidak boleh berpuasa sepanjang tahun. Makruh hukumnya. Macam mana? Ya puasa paling nak, kalau nak rajin puasa, puasa Daud lah. Ataupun paling bagus puasa Isnin Kemis, atau puasa-puasa yang sebut tadi 10-9 itu. Tapi jangan sepanjang tahun puasa, itu tak bagus. Nanti menyebabkan badan kita jadi lemah. Jadi kalau tuan-tuan boleh, salah 4 perkara ini maksudnya apa nih? Ini ke Sahal bin Abdullah Al-Tastari rahmatullahi alaihi, salah seorang sultan aulia, diberitahu ini termasuk rukun abdal. Rukun abdal maksudnya orang-orang yang pilihan, orang-orang pilihan Allah Ta'ala itu kebiasaannya buat perkara ni gitu. Kalau tuan-tuan ingin jadi orang-orang pilihan Allah, ya cuba dilatih gitu. Ya tak semestinya kita pilihan Allah yang terpilih sangat, tapi kita nak berkeinginan supaya terpilih. Dipilih atau tak dipilih tu kita tak tahu. Kita buat hanya kerana Allah. Kata Nabi SAW, setiap zaman itu akan ada 500 orang wali abdal, 40 orang wali abdal. Bila satu orang meninggal akan diganti yang lain. Maka sahabat tanya, apakah amalannya? Salah satunya adalah orang yang suka bagi makan, kemudian memaaf kepada penzalim. Banyaklah ciri-cirinya itu. Dan salah satu ciri yang diberi oleh ulama tadi adalah 4 tadi. Itu rukun abdal. Kalau tuan-tuan pernah keluar 3 hari tak? 3 hari ke 40 hari. Tertib ini yang dibuat oleh jemaah tabligh itu. 4 perkara ni dimasukkan ke dalam kurikulum selama 3 hari atau 40 hari gitu. Ya tengok juga kadang-kadang memang kurikulumnya macam itu, tapi masa keluar tak mengamal, tak jadi juga. Gitunya macam 3 hari 40 hari itu macam sekolah. Jadi ada orang sekolah ikut peraturan, tapi kadang-kadang orang sekolah langgar peraturannya gitu. Jadi ada yang dapat nomor 1, ada yang dapat nomor kuncrut kan gitu. Begitu juga lah kalau 3 hari ke 40 hari macam itu juga. Kalau ada yang lulus, ada yang tak lulus gitu. Siapa yang lulus, tertibnya itu diikut. Salah satu tertib yang 4 tadi. Kalau yang tak lulus, dilanggar semua. Suruh kurang makan, banyak makan. Suruh kurang tidur, banyak tidur. Suruh baca taklim, ngelekar. Ya tak boleh, tak jadi. Gitu. InsyaAllah yang mudah-mudahan tuan-tuan. Jadi di sini yang kita belajar tentang tasawuf ataupun berkaitan dengan dalam bab tasawuf ni tuan-tuan, kita tidak boleh lari daripada akidah, fiqh dan tasawuf itu sendiri ya. Tasawuf yang berkaitan dengan hati. Jadi kalau kita belajar tasawuf itu merangkumi kepada 3 itu. Yang terutama apa? Nak betulkan hati kita. Jadi usaha untuk betulkan hati itu fardu ain, setiap orang kena lakukan. Dan kalau orang tak belajar ilmu tasawuf, apa kata siapa ni? Ulama ni, iaitu Syekh Abdul Hasan As-Sazili rahmatullahi alaih, malam yataghalghal, ini rasa dah baca lepaskan, ini sambung boleh ya. Malam yataghalghal fi hadzal ulumi, barang siapa yang tidak belajar atau masuk ataupun menguasai ilmu ini, tak nak belajar ilmu ini, mata musiron, maka mati dalam mengekalkan ala kabair, dalam melakukan dosa-dosa besar. Apa dosa-dosa besar? Termasuk ujub, riya, takabur, sum'ah.
Ini semua hasad, cinta dunia, cinta harta, bakhil. Ini semua dosa-dosa yang besar. Kalau kita tidak usaha atas hati kita, maka dosa-dosa besar itu mesti ada dalam hati kita. Walaupun kita ahli tahajud, walaupun kita ahli ilmu, walaupun kita ahli amal, tapi kalau tak dibersihkan hati dari sifat-sifat itu, takut-takut mati membawa sifat ataupun dosa-dosa besar tersebut. Wa huwa la ya'lamu, dalam keadaan orang yang mengerjakan dosa besar tadi itu tidak tahu yang dia ada sifat itu. Siapa yang boleh tahu? Ya siapa yang belajar. Begitu. Jadi tuan-tuan sebab itu ilmu tasawuf ini ilmu yang fardu ain, setiap orang kena belajar. Siapa tak belajar berdosa. Gitu. Jadi saya minta kalau boleh lama lagi lah duduk dengan ilmu tentang tasawuf ni kan. Kepentingannya apa tuan-tuan? Kerana maksud utama kita kat dunia untuk kenal kepada Allah, dan tak mungkin kita boleh kenal kepada Allah, jadi hamba yang taat kepada Allah dengan tidak membersihkan hati kita daripada sifat-sifat tu. Jadi kena ada usaha. Salah satu usaha apa? Kita kena belajar dan kita kena mengamalkan. Begitu. Temah yang buka. Tak nampak kitabnya. Dan kata Syekh Ibnu Abbad dalam Sarah Hikam Ibnu Athaillah Askandariyah, ini salah satu kitab tuan-tuan yang bagus jugalah. Jadi tak nampak muka pengusi. Yaitu kita hikam ni kalau ada masa nanti waktu-waktunya kalau dah saya nak ingin bacakan juga di masjid ni kan. Apa kata Syekh Ibnu Abbad? Wa hadzal ulumu, yaitu ilmu tasawuf, allati yang bahili insani, sebaiknya setiap manusia itu ayastagriqa fiha umurahu al-tawilah, menghabiskan umurnya yang panjang tadi dalam tenggelam ataupun mempelajari ilmu tasawuf. Jadi belajar agama ni tuan-tuan, itu tidak cukup kita belajar sampai derajah khas, ya. Atau kita belajar di pondok pesantren 5 tahun ataupun 7 tahun. Tak cukup. Ataupun sekadar kita 1 minggu 2 kali belajar, tak cukup. Tapi bagaimana? Kebanyakan masa kita, kalau kita ada luang, kita mentelaah kitab-kitab tasawuf. Gitu. Hari-harilah kena baca, gitu. Salah satunya kitab tasawuf tuan-tuan yang ada di sini, tuan-tuan nak baca itu Kitab Fadilah Amal. Ini kitab Fadilah Amal Ustaz, bukan kitab tasawuf. Iya, itu kitab Fadilah Amal. Kitab Fadilah Amal itu kitab tasawuf lah. Itu Fadilah Amal karangan Maulana Zakaria. Siapa Maulana Zakaria rahmatullahi alaih? Yaitu seorang mursyidun kamil yang menyusun kurikulum bagi jemaah dakwah dan tabligh dari zaman mulai alas ketika sebelum zaman Jepun. Dia yang menyusun apa tu macam kurikulum lah, perkara-perkara yang perlu dipelajari semasa 3 hari 40 hari 4 bulan. Ini pengarangnya. Kitabnya ada kat sini. Termasuk kitab ni kena baca hari-hari. Kenapa Ustaz kena baca hari-hari? Kerana tuan-tuan, kitab Fadilah Amal Karamah Zakaria itu membentuk hati supaya takut kepada Allah. Kita dibicarakan tentang kelebihan amal, kenapa kita mengamalkan agama, dan dibicarakan tentang apa akibat bila kita meninggalkan agama, ancaman-ancaman. Kemudian dikisahkan perkataan-perkataan Nabi, perkataan-perkataan sahabat, perkataan-perkataan aulia diterangkan dalam kitab ni. Tebal lah Ustaz, ya hari-hari lah baca, tapi janganlah satu hari nak dikatamkan. Kalau di surau belakang ni, kita buat lepas sembahyang subuh, kita baca Fadilah Amal tu satu hadis gitulah. Siapa-siapa yang sembahyang subuh dekat sana, kita akan dengar lah, tapi tak lama lah, 5 minit, 6 minit atau 7 minit gitu. Sebab kalau kita lama-lama jemu nanti langsung tak duduk gitu kan. Gitu. Jadi perlu dipujuk hati kita ni kan. Supaya apa? Supaya jangan jemu dengan agama. Kalau tuan-tuan jemu dengan makan nasi goreng kampung, nasi goreng lain ada. Betul? Tak boleh nasi goreng kampung, nasi goreng toyam. Tapi kalau tuan-tuan jemu dengan agama, tuan-tuan nak bagaimana? Akhirnya tuan-tuan tak amalkan agama. Bahaya tak? Bahaya. Jangan sampai jemu dengan agama. Termasuk yang bahaya juga, jemu belajar agama. Itu lagi bahaya. Dah lah jemu pada agama, jemu nak belajar agama pun jemu juga. Alah, malas aku belajar. Tengok TV lah, tengok YouTube je lah. Jangan sampai seperti itu. Kita kena pujuk ya.
Kalau seandainya kita jemu pada ilmu agama, jemu kepada agama, maka kita kena cari doktor yang boleh ubat. Kalau jemu tak makan nasi goreng kampung, tak payah jumpa ubat doktor, makan yang lain boleh. Tapi kalau jemu pada ilmu agama, jemu pada agama, kita kena cari guru yang macam mana boleh ubat hati kita supaya suka kepada agama. Begitu. Dan salah satu tuan-tuan, ini saya bagi ubat, tuan-tuan cuba makanlah ubat ni. Tiap-tiap hari baca kitab Fadilah Amal. Ini ubatnya. Kenapa? Kerana tu hadis, kata-kata nasihat daripada ulama. Jadi hati kita ni sangat terpengaruh dengan kata-kata hikmah itu. Siapa yang kata ni? Luqman Al-Hakim, "Innallah yuhyil quluba binurul hikmah kama yul arda biwabilis sama." Sesungguhnya Allah menghidupkan bumi yang mati dengan air apa? Allah menghidupkan hati dengan nur hikmah sebagaimana Allah menghidupkan hati dengan menghidupkan bumi yang mati dengan air hujan. Air hujan turun, bumi jadi subur. Bila kita mendengarkan berita-berita akhirat, hati kita akan subur dengan cinta kepada agama. Begitu. Kalau kita tak dengar cita-cita akhirat, kita suka cita dunia saja, nanti kecintaan dunia akan masuk lagi. Sebab itu tuan-tuan, dunia itu sekadar di tangan, jangan di hati. Karena hati kita milik Allah. Allah itu zat maha cemburu. Kalau kita dah pernah mencintai Allah, tiba-tiba kita mencintai dunia, nanti Allah hukum kita. Supaya nanti Allah nak tarik supaya cinta dunia ini keluar, supaya cinta Allah itu masuk. Caranya bagaimana? Ya terserah Allah. Allah kadang ubat kita dengan macam-macam ubat. Kalau kita cinta tentang apa? Tentang kereta, dirosakkan keretanya supaya jangan cinta dengan kereta. Gitulah. Sebab itu tuan-tuan, kita hanya cinta kepada Allah. Habis dunia hanya di tangan, digunakan saja. Tujuannya apa? Untuk menyempurnakan hati kita supaya cinta kepada Allah. Itu. Kalau dunia yang kita gunakan untuk mendapat cinta kepada Allah, ini dunia pun akan dirahmati Allah Ta'ala. Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha ila zikrullah wa mawalahu wa mu'aliman wa muta'aliman. Dunia dilaknat dan apa-apa semua dunia dilaknat. Illa kecuali zikrullah, iaitu agama Allah, wa mawalahu, dan apa-apa yang membawa kepada agama Allah. Kereta ke dunia yang kita cari tapi membawa kita cinta kepada Allah, maka ini tidak dilaknat, dirahmati oleh Allah Ta'ala. Ada nilai yang besar di sisi Allah. Kata Nabi SAW, satu ekor kuda yang dipelihara untuk berjihad fisabilillah, belum pergi lagi, dia berak kuda tu, najisnya juga akan ditimbang oleh Allah Ta'ala di sisi Allah. Karena apa? Kuda yang disediakan untuk berjihad di jalan Allah. Kalau kita ada kereta, jangan diniatkan untuk pergi holiday saja. Kita ada kereta yang cantik, yang mewah itu, kita niatkan, aku akan bawa manusia-manusia yang takwa kepadamu, dekat kepadamu ya Allah. Sama ada kita buat pergi masjid ke, kita nak tolong orang, apa-apa pertolongan kita nak tolong, jadi jadikan kereta itu supaya dirahmati Allah Ta'ala. Jadi kalau kita buat seperti itu, cinta dunia tak adalah. Kita dunia sekadar digunakan saja, jangan dimasuk ke dalam hati. Jadi kalau dunia hilang, nangis tak? Tak nangis. Sebab apa? Tak sedih. Sebab apa? Sebab nanti kalau hancur satu kereta, nanti Allah bagi kereta yang lain. Karena Allah tu maha luas hazanahnya. Jangan takut. Ini baru hilang satu, nangis kan? Sebab apa? Sebab kita belum sampai tahap yakin apa yang di hazanah Allah. Syekh, kapal saya terbakar. Ada kisah tu kan saya cerita. Alhamdulillah. Ditanya kenapa? Alhamdulillah. Aku bukan lihat kepada kapal yang terbakar tu. Aku melihat pada hati aku. Ketika kapal terbakar, hati aku tetap merasa cukup apa yang di hazanah Allah. Kerana Allah kurniakan hati aku seperti itu. Aku ucap Alhamdulillah. Jadi wali-wali Allah tak melihat kepada hilangnya dunia, datangnya dunia, tak. Tapi melihat bagaimana agama jangan sampai mudarat. Begitu. Ya kalau kita mungkin tak sampai lagi, kita belajarlah pesannya. Sikit-sikit lah ya. Sikit. Dalam ya. InsyaAllah. Ya kita sikit-sikit lah belajar. Maksudnya apa? Paling kurang kalau kita ditimpa musibah, jangan mengeluh gitu. Sampai mengeluh satu kampung tahu gitu. Paling kurang istri kita cukup yang tahu. Kenapa sedih bang? Tayarnya tercabut gitu.
Janganlah kita cerita pasal kereta tayar tercabut satu-satu kampung tahu. Tak payahlah, isteri kita cukuplah. Jadi musibah-musibah itu kita jangan mengeluh. Kadang-kadang tuan-tuan, musibah-musibah yang Allah beri pada kita itu satu rahmat. Dalam kitab Hikam diceritakan satu orang hamba Allah telah diuji Allah Ta'ala dengan bermacam-macam ujian. Kemudian dia redha. Diuji lagi, redha lagi. Kemudian diuji. Kemudian bila ujian ketiga terlalu berat, maka dia mengeluh. Maka Allah wahyukan kepada satu orang Nabi pada zaman itu untuk beritahu kepada hamba Allah ini, beritahu kepada hambaku yang mengeluh tadi. Sebenarnya ujian yang aku berikan kepadamu itu, di dalam ujian itu mempunyai kurniaan yang sangat besar. Bagaimana aku nak beri kurniaan itu kepadanya sedangkan dia mengeluh dengan ujian tersebut. Jadi jangan mengeluh gitu ya. Susah Ustaz ya, sikit-sikit lah. Ini saya bagi jalan. Tuan-tuan kan belum ada keinginan tak? Ada keinginan tak apa. Kalau ada keinginan pun alhamdulillah, mengamalkan tu kita minta kepada Allah. Gitu. Jangankan tuan-tuan, saya pun yang saya bercakap ni saya boleh mengamalkan. Ya saya berharap saya boleh mengamalkan gitu. Kalau saya dapat ya alhamdulillah. Tuan-tuan pun gitu juga. Wala yaqna'u min habi kasirin wala qalilin. Dan jangan memadai belajar ilmu tasawuf ini walaupun kita dah banyak baca kitab, jangan merasa cukup. Kita sudah belajar daripada umur 20 tahun sampai 40 tahun. Dah banyaklah, sekali 50 tahun aku tak nak belajar lagi lah. Tak, kena habiskan sampai mati kita belajar. Wala qalilin, apalagi sedikit. Gitu. Tapi janganlah meremehkan. Jadi sedikit yang kita belajar itu tetap bernilai. Banyak kita belajar itu belum mencukupi gitu. Jadi jangan merasa sedikit tu jadi sedikit sangat. Jadi jangan meremehkan. Ustaz ceramah besok dah tak ada, sikit sangat. Janganlah macam itu. Walaupun sedikit ilmu yang kita dapat berkaitan ilmu tersebut, kita kena menghargai. Tetapi walaupun kita dah belajar banyak, jangan merasa mencukupi. Jadi terus belajar. Boleh tuan-tuan ya? Sampai mati ya. Sampai mati. Fardu. Belajar yang ilmu fardu ain ya fardu lah. Kalau yang sunat, kalau belajar ilmu lughat, ilmu nahwu sorob, tuan-tuan tak payahlah. Itu untuk ulama-ulama, ustaz-ustaz bolehlah. Sebab apa? Nanti tuan-tuan takut pening kepalanya gitu. Ya ini sayugia bagi orang yang hendak kemenangan di dunia dan juga di akhirat. Bagi orang yang ingin kejayaan, kemuliaan, ketinggian dunia dan akhirat, dihabiskan umurnya itu dalam mengkaji ilmu tasawuf, sama ada fardu ain ataupun fardu kifayah. Sama ada benda tu fardu ain yang kita belajar, ada yang fardu ain, ada juga fardu kifayah. Bagi tuan-tuan yang dah boleh mengamalkan ilmu yang fardu ain, tuan-tuan akan melangkah ke fardu yang kifayah pula. Begitu. Dan mengamalkan dia. Jadi ilmu-ilmu tasawuf ni tuan-tuan, ilmu yang bukan pembicaraan sahaja Ilmu tasawuf ni bukan istilah-istilah wirid, warid, suluk, tarekoh, hakikat, makrifat, syariat. Iaitunya istilah-istilah, tapi bukan itu maksudnya dalam ilmu tasawuf. Habis apa? Ilmu tasawuf itu adalah ilmu yang diajarkan oleh Nabi dapat kita mengamalkan. Itu maksud tasawuf. Habis istilah-istilah itu istilah-istilah dalam kitab-kitab. Tapi bagi penceramah yang menjelaskan tentang ilmu tasawuf, jangan dibingungkan dengan istilah-istilah tersebut. Apa itu wirid, apa itu warid, tak payah. Yang penting amalan yang dianjurkan oleh ustaz-ustaz yang menerangkan diamalkan. Jangan disusahkan. Habis istilah itu untuk ustaz-ustaz yang baca kitab tu tak apa-apalah, kerana dia akan mendalami istilah-istilah tu dan dia akan mengkaji kitab-kitab yang banyak gitu. Tapi bagi kita orang awam, kita nak mengamalkan saja. Itu. Tuan-tuan tahap sekarang ni dah tua-tua kan nak mati. Kita tinggal mengamalkan aja. Kita bukan muda lagi. Janggut pun dah putih. Yang hitam-hitam sikit lah gitu kan. Saya masih hitam sikit lah. Boleh ya tuan-tuan, sedar diri ya tentang umur kita yang telah lanjut kan. Ini WhatsApp ni dah banyak kali dengar kematian ya. Jadikan pelajaran. Mati orang hari-hari mati tuan-tuan. Kau boleh kematian seseorang tu bagi pelajaran bagi kita. Kita pun akan mati. Nak sibuk lagi dengan dunia ke?
Kita ambil dunia sekadar hajat gitu. Kalau kita ada anak 10 orang, ya kita cari nafkah sekadar anak 10 orang itu. Bukan kita nak sediakan setiap satu orang tuh Ferrari satu-satu, itu tak betul. Tapi sekadar mencukupi nafkah 10 orang anak itu. Nah gitu. Kalau 10 orang anak lah, zaman sekarang mana ada. Anak 2, 3 udah peningan gitu. Kalau ada 8 tuh banyak sangat. Kalau zaman dulu, bapak saya berapa ya? Mak seorang, bapak seorang, 17 orang. Alhamdulillah. Meninggal 6, tinggal 11. Bila tengok ziarah maknya, dah macam anaknya mana ya? 11 orang, tapi anaknya mana? Tadi. Karena anaknya balik rumah gili-gili. Satu balik, satu balik. Jadi macam anaknya sikit, sebenarnya 11 orang. Apalagi kan anaknya cuma 3 orang. Gila. Mengamalkan dia dan mengerjakannya, dan mutalaah akan dia. Dan kita kalau boleh tuan-tuan baca kitab. Saya minta tuan-tuan bukan kitab yang tinggi-tinggi, Futhul Ghaib ke ataupun Ihya Ulumuddin. Baca kitab Fadhil Amal nih. Itu karena apa? Karena itu kitab yang memang disediakan Imam Zakaria, kurikulum bagi orang awam. Jadi dibaca ada keterangannya. Jadi hadis itu ada keterangannya. Jadi kita tak langsung menghukum. Kalau baca hadis saja tapi tak ada keterangan, takut-takut kita menghukum gitu. Nanti jadi macam Wahabi pula gitu kan. Wahabinya baca hadis, mana hadisnya? Mana hadisnya? Bab fiqh kok tanya hadis. Bab fiqh nih tuan-tuan, dalil bagi orang awam atau ustaz-ustaz macam saya, itu dalil adalah kitab. Kalau karangan kitab mengatakan seperti rukun sembahyang 13, dah kita ikutlah dalam kitab tuh. Jangan ditanya dalilnya 13 rukun tuh macam mana, pening lah. Sebab kita ini bukan ahli hadis, bukan ahli Quran. Kita mengambil daripada ulama, jadi kita ikut je lah. Jadi kalau kita langsung nak baca hadis Quran, memang payah lah. Payah. Tonton bukan orang Wahabi kan. Tontonnya ahli sunnah wal jamaah. Gitu. Jadi dalam kita mengamal agama itu ikut ulama. Kalau dari segi fiqh ikut Imam Syafi'i gitu. Kalau kita di Indonesia. Kalau akidah Abu Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Kalau tasawuf Syekh Baghdadi dengan Imam Ghazali. Dah, kalau kita boleh ikut ulama-ulama ni, dah cukup dah, selamat insyaallah. Tak payah nak ngarang-ngarang sendiri. Mengatakan kan itu ulamanya kan boleh buat silap. Iya, habis kan kita ni yang bukan ulama lagi tersesat. Lepas tu cerita kat orang menyesatkan orang lain. Kan bahaya macam itu. Jadi tuan-tuan ikut ulama ya. Jangan nafsi sendiri ya. Baca hadis nafsi sendiri. Jangan. Ada kitab tebal, tuan-tuan nak baca banyak kitab, tapi ya tak payahlah tuan-tuan baca kitab yang kecil-kecil je lah. Dan mutalaah akan dia, karena tiap-tiap daripada membanyakkan mengetahui ilmu tasawuf itu akan banyak takutnya kalau Ta'ala. Jadi mempelajari ilmu tasawuf ini itu menambah takut kita kepada Allah. Dan memang buah kepada ilmu itu takut kepada Allah. Kalau kita belajar ilmu tapi menyebabkan kita engkar pada perintahnya, itu bahaya ilmu seperti itu. Jadi bagi kita orang awam, ilmu tu supaya kita boleh taat kepada Allah, dah cukup. Kalau kita dah belajar ilmu, boleh kita dapat taat, dapat redha Allah, masuk surga Allah. Nak apa lagi? Dah cukup lah. Karena kita belajar ilmu tu supaya kita boleh masuk surga. Kalau dah masuk surga, dah percayalah. Jadi ilmu yang fardu ain itu adalah ilmu yang membawa kita redha kepada Allah, takut kepada Allah, taat kepada Allah, yang membawa kita ke surga Allah Ta'ala. Itu maksudnya ilmu fardu ain bagi orang awam. Kalau ulama itu ulama sendiri. Ulama memang kena mendalami berbagai-bagai bidang ilmu, dan ulama itu bertingkat-tingkat kedudukannya. Sebab itu tuan-tuan, kita sebagai orang awam itu jangan meremehkan, merendahkan ulama. Gila ustaznya warna lain, tak kisahlah warna lain, biru, hijau, kuning. Kalau dia ulama kena hormati. Dah bunyi ya, nanti kita sambung lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain.
Ya Tuhan kami, tolonglah kami dan mentaati perintah-Mu ya Allah. Tolonglah kami dan menjadi larangan-Mu dan mengikuti sunnah Nabi-Mu ya Allah. Ya Allah, bersihkan hati kami kata dosa dan maksiat. Tanamkan matakan hati kami dan hiasi kehidupan kami dengan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Tuhan kami betul pada kami untuk kami dapat amalkan ilmu yang telah kita pelajari ya Allah. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah bihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe now.